Mang lu kagak tahu nih juragan gua lagi ada hajatan? Nggak tahu, Bang, lagi kemana. Apa gara kawat dia nggak besi? Ini lu pada rombongan dari mana, mau kemana lewat kampungan gua lu kudu permisi. Oh, jadi lewat kampung abang kudu permisi. Jelas? Kalau begitu saya minta maaf, Bang, kalau kedatangan ayam rombongan Bang Elang nggak berkenan di hati saudara-saudara semuanya. Sebelumnya rombongan Bang Elang pengen awalin kata dulu, Bang. Assalamualaikum. Lewat Keramat Jati. Bang, ayo datang sama rombongan Bang Elang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Oh, jadi lu sama rombongan Bang Elang pengen diterima dengan senang hati? Udah iya. Bang, kalau masalah diterima dengan senang hati masalah gampang. Ah. Abang kalau makan buah kenari jangan abang telan sama biji-bijinya. Ah. Kalau emang abang sama rombongan Bang Elang udah niatan datang kemari, ayo pengen tahu, Bang, apa hajatnya. Telantis sebuah kenari kalau kulitnya aja lu duri. Ya. Oh, bukan lantaran nih, bau ayah si bidadari nggak bakalan gue sama rombongan Bang Elang datang kemari. Waduh. Jadi lu datang kemarin lantaran pemaya. Lu masalah lantaran emak lu gua kemari. Buset. Bang, sini ada tiga. Ah. Baik benar. Lu tukang nyendokin nasi namanya pemaya. Tadi gua beli gorengan namanya pemaya. Terus tadi gua beli teh Solo namanya pemaya. Lu punya pemaya mana? Katanya, Gua tanya lu sama juragan gua. Wah. Lu denger kagak? Apa Jakarta? Lu kagak denger? Apa Jakarta? Lu kagak denger gua. Ayo ting ting. Oh Yudana, Apaan? itu yang itu katanya. Ini siapa? Siapa nama bapaknya siapa? Hah? Bener apa? Siapa? Bapak Ismail. Oh, jadi anak Bapak Ismail. Oh iya. Jadi anak juragan. Gak salah berarti gua datang kemari. Bang, percuma abang beli lemari tapi sayang kagak ada kuncinya. Nah. Percuma abang jauh-jauh sama Bang Elang datang kemari, tapi sayang Pok Maya udah ada yang punya. Malam baru dipanjerin. Orang udah kawin sih, bohong lu ya. Lalu mau tahu siapa yang punya? Lah gua dari subuh di sini. Lah, Eh, emang lu kagak tahu siapa yang punya? siapa? Nih. Apaan sih, Lang? Apaan sih, Lang? Katanya kok kiuris. Bang, kalau tuh lemari kagak ada kuncinya, buru-buru kita ganti. Ya. Eh, kalian mah emang nih, Pok Maya udah ada yang punya. Tapi kalau dia demen, siapa yang bisa ngalangin? Waduh. Jadi Bang Elang bekeras. Buset, konblok sama juga kerasan dia. Set. Pengen jadiin juga. Gitu ikan belut mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Nih kalau emang rombongan Bang Elang pengen masuk, abang penuhin dulu persyaratannya. Baik, kalau gitu Bang, kata surat juragan saya ini Metro ini Bang, kedek Justin. Ya. Nih, mendung-mendung tetap gua jalanin. Ya. El punya syarat tolong sebutin. Ya. Minta Monas Bang Elang bawain. Monas Jakarta Pusat. Iya, cuman yang di pasar Senen. Buset, itu makan bukan kunci. Persyaratannya nih. Bang, kata juragan saya begini, Bang. Burung hantu terbang di gelap gulita, terbang melayang mencari makan. Ah. Nih, juragan saya cari menantu kagak mandang harta. Yang penting rajin sembayang sama banyak kontrakan. Di sembayang sembayang kontrakan. Iya. Lah sama baik. Lah masalah sembayang mah jangan ditanya, Bang. Nih juragan saya Abang Elang bisa 3 hari 3 malam dalam masjid. Waduh, dia ibadah. Merbok. Jangan ditanya, Bang. Nih dekat rumahnya 30 pintu. Oh. Tambah kemana-mana. Punya Bang Elang kontrakannya. Iya, cuman baru pusiannya doang. Lah, Pantun ini. lu takut lupa ya? Ketemu lagi. Lupa kan lu? Iya. Eh gimana tuh? Lah sebutin apa naik syaratnya? Mau tahu? Lah. Bang, kuda lumping dari Tangerang ke lu pada biar terang, hadepin dulu nih gua punya palang pintu. Jadi syaratnya berkelahi. Berkelahi. Ngelewatin palang pintu. Jelas. Buset. Nyari kutu di atas batu. Eh baru kata palang pintu. Bom. Winjak jadi tahu. Lalu sakti. Lu emang tukang tahu gua kalau pagi bodoh. Sampai banyak dari punya jagoan. Nih si Elang yang ngadepin satu persatu. Jadi Bang Elang yang ada satu persatu. Lagi jam mau kawin masuk gue yang berantem. Aduh. Kalau Bang Elang hari ini jadi berkah. Bisa bikin kontrakan 30 pintu. Amin. Ya Allah. Allah. Orangnya nambah. Iya. Kalau jangan begitu. Bang, Salah. Ini. Belum gua. Oh, ini jagoannya. Wah, Bocah SD. Ini jawara lu sing aneh. Ini lawan dia aja nih. Ini jawara lu nih. Bang dulu rawat tempat nyangker, sekarang rawat tempat mancingan. Abang kalau bawa jawara yang rada deket, lah masa bocah cacingan. Ada pohon paya di pinggir jalan. Oh. Dia kata badan gua cacingan, banyak yang naksir. Iya. Oh, cewek baju kebaya dia ngajakin gua kenalan. Langsung aja. Boleh. Boleh. Eh bang, Palmera banyak sininya. Belah kelapa menjadi dua. Abang peci merah siapa namanya? Maju dikit, pala lu. Gua belah dua. Sombong amat, Bang. Lah gua sombong di sini nomor 1. Nih perut gua kalau dibuka ada 15 jahitan. Lu pernah bacok? Bukan, Lantas. khusus buntu. Kalau terus tiap hari dengan kesadaran. Maksud abang? Ini hari menang kalau bukan jadi ukuran, mari kita jalin tali persaudaraan. Udah lah, kelamaan. Kesian ini. Damai aja. Berantem. Ayo. Gak duit, duit gue doyan. Damai kita. Damai aja. Bang Lang, damai. Jangan. Damai. Ya. Damai. Buset, bohongin gua lu. Eh, jangan kan lu. No, mak gue aja gue bohongin. Berantem kita jadinya. Ya. Ngosek. Bulu. Rasain lu, bocah kecil. Mau gue sunat lagi nggak? Sunat lu. Tambahin ya. Eh, terbalik. Tuh. Pusing. Eh, jangan. Udah. Kita jam 3 di ulang tahun. Gua aja kalah. Saudara gua. Ada lagi nggak? Lah tenang, stok banyak. Eh, Bang. Lu hilang-hilangan dulu. Hati-hati lu taruh. Bener lu. Gelap orang kelihatan. Gua kagak mau lama-lama. Mendingan lu balik sama rombongan. Kagak mau. Tujuan lu kemari? Nganterin juragan gua. Siapa juragan lu? Bang Elang. Lu kasih tau sama Bang Elang kalau gampang dapetin mantan gua. Halo. Pulang. Kagak. Lu nggak mau pulang? Iya. Ya udah gua yang pulang. Nah, Eh bang, gua kasih tau sama lu kalau lu pengen tahu namanya Rawa, lu kudu tahu kali Maksud semuanya. abang? Oh. Kalau lu pengen tahu namanya Jawara, nih gua sedikit buka permainan. Ya. Musik. Nah, Ayo, nah. Tuh. Itu apaan? Tang City ya? Tang City ya? Velocity. Velocity. Ayo. Lu ngapa? Lu mati kan lu? Lu mandi lu. Eh, punya tembakan air lu. Ini air apaan sih? Lu mandi kan lu? Gampangan banget lu emang ya. Lu enteng banget. Rasain kalah. Orang bisa kawin lu, gua kalahin nih, Ja. Oh, mana lagi? Jangan cabut-cabutin, bendera suci kibar-kibarin. Nih jawara banyak nakutin, bininya nyuci, dia yang jemurin. Takut sama bini Jawa. Tahu, Pak. Yang mana jagoannya? Lah gua kan baca. Lu Iya. lawan lah. Hah? Ayo. Lu? Lah gua. Iya. Apa kita bagi dua apa ini udah banyak banget. Aku kemarin 20.000 doang, kemarin. Yang bayarannya gedean lu sih, udah apa? Jangan kasih tahu, takut. Jangan joklo rumah joklo kagak ada tiangnya. Ini ayah jago bukan sembarangan jago. Ayah jago kagak ada tandingannya. Bayaran gaya sih. Makanya badan juga kena. Asam urat itu asam urat. Kasih tahu. Lagi. Playboy, jadi playboy. Iya, Pak. Lu main golok? Bisa lu. Apa? Nah. Soal berantem saya udah ladenin. Apa saya udah belum masuk? Apa belum? Biasanya udah lapar ini masalahnya. Aduh. Bang, kalau masalah berantem abang paling jago nih juragan ayah tadi bisikin begini bang. Bulan roh jangan dihitung-hitung, baca rawitnya kudu pelan-pelan. Nih kita malu sama arwahnya abang Pitung. Kalau anak Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Mik mana mik? Mik. Lagi dipinjam. Jangan ditiup. Ngaji, ngaji. Gua mah udah nunduk. Nah, mana ini orangnya? Mana? Lu sini ngumpet lu. Gua malah lagi minum bocah. Panjul. Ayo bang, foto dulu bang, udah kelar nih. Hei, bagaimana bang? Soal berantem saya dulu nih. Soal ngaji apa udah dengerin? Apa saya udah boleh masuk apa belum ini? Bang, kalau masalah berantem abang paling jago, masalah ngaji abang paling pintar. Tadi juragan aye bisikin begini bang, mangga buka sembarangan mangga, kalau ada satu tolong petikin. Nih ayah sama keluarga bangga buka sembarangan bangga, emang menantu kayak bang Elang lagi kita harap-harapin. Alhamdulillah. Lu boleh masuk ini kita. Ahlan wa sahlan. Alhamdulillah.